dihamuna su sabulonan. Ida benar perlu song nak kenengani didok na tua-tua manat. Jadi melesak kami naking sekula hula na poso. Ibak kok kamu nak kenengan dulu mate. Ulus share bakonon nami. Ima tutur raja dai. Jadi mau taringo nak kenengan muse. Tuhula-hula na marhamaranggi. Anok kusipok kamu tuhami denggad ate sangot dia unang don nomor sugot di hula-hula na marhamaranggi di gorahamu apa sehali masuk ma do hula-hula na posot na hamu alana di teti acarai marsugut dang lakan ni hula-hula na poso imanaki hula-hula na marhamaranggi hula-hula na marhamaranggi di parjulu dari pendo tu hula-hula na poso unang gabi marsugot ko kamu sekali masuk mahamu ma dihamu rajain namu dang busong ni amang jadi manat kita dari sakami hula-hula na poso di bidokok gojojo muna rade mahami di marsugo sidok boti molate mak baru musi pertikian kuliah kami tu hula-hula na poso hutapea oras saja tuh bujur hula-hula na poso ginting taringot tu parjabaron gabi jala horas jadi songoni ma kita sudah alun naruson ima taringot tu nakaning nenek sibanota satu parjabaron ope tu dia mahita mangalak kamu saya dengan sautan nami maulate mak ala nau sikok sude partorning ni para daton hami sedong sahuta manukum ma tuhamu naking huroko kami nian akapunguan anopera patorang omuna teh ala marsugo do taruhonota na tuo tunganan na parsatokin parpudi denggap patorak kamu pabuahamu tuhami tu dia do buanota do tu buana pasugit manang disodo suatu nota asa hubotohami para di hutar singot bersih. Soni mak siak kami mau lihat ma di dong sautan nami ope siak kami pertikianon su bolon hupo kurang kami son iya inang nang jumolo merujungon di suaton di tanah wakaf STM sahata sauluan alamat Pasar Pitu Batumbak songoni majolo buah-buah terutama tu dengan sahutan nami STM. Jadi mau lihat mak ala tu wakaf ni STM udah HP suatu nota na tu Omar Sugut ba radima hupara dihami ingana disi alai somalna tongdo somalna na hodok konon ate yang go wanggali ate manggali ala manggali dorate dang kota sabunda te manggali yang go biaya manggali ba ala adong do isian non perkara ju suron nami ate ba gabe blek kamu ma marsugut 500.000 tualahi ate gabe raja ni utana gabe ate gabe rade mami si raja rami. Jadi ala naong totunungain tu waka ni STM donuain suatu notan atau tuon ba inarwahku aka pangurupion nama tu aka pengapunguan ate arong dope nah jadi somalna dah ate moladong ulaun na songonon sari matua saur matua ate ba molo pangurupion ba boy do juho nemunai tiki dong sipul marsipanganon alai somalna di parsahu tahun nami upatang pahami don non meja les di siate jadi pare diamuhian buku pulpen doh meja anggo meja rarong do siate jabur go meja isi pahama pulpen doh buku ate dohot baskom
mulai Jadi, boy mang. Kami man non mangulahon niya teh. Gabi. Dungian non pasahaton nami may ano tiki dung haroroni dunga sahuta mabena cara. Sudi naho papunguhami na sian meja ate. Gabi. Doho naho bartusi. So ni ma ati dia adong dope. Ati dia dong dopena di hamu amangin ak sudah ka perpunguan na diikuti ni hala amangon. Adong punguan Adong punguan na diikuti mersuara. selain STM. Anang dong asahut ope, adong do sidohonon na. Ate. Songoni mahura patikian na diamu na suhu nami. Jala dupak doha munuat di sisudi akapinopar na tutuan. Nabosahi ipatupamu do acara pasangapon na tutuan mangalesi panganun na tawo. Mungkin setahun atau 2 tahun yang lalu. 2 tahun ya. Dikini huro tuamu peparan na tutuan. Iya yang guna tuamu non molo di STM nunga melebihi batas toleransi. Melebihi batas toleransi nunga melewati batas yaka administrasina. Udok tuhamu tikini dapat tok kamu komisaris. Udok do guarna si soprim. Kita dahamu doi. Alai sampai sadarion dang adong di dapat tok kamu komisaris. Ala organisasi don ate diamu sudeda. Ala organisasi do STM dia punya anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Ada kewajiban dan ada hak. Kan you know, sementara selama on kewajiban nina tua-tuaon ala persahitona doho situasina hidup benahuamu hudok tikini ate terbengkalai begitu banyak macai gudang di luar batas toleransi. Berlipat-lipat batas toleransi na. Alani sidohonon nami tuamu ate mula marsugot STM sahata saudoan patupaon nami do anggaran sesuai na tercantum di bagasan punguani ate alai seluruh tunggakan ate unak kacik roha muda memang songonido patu pahami salelingon ipotok kami may marsugut ate dan selanjutnya ate on hatani STM doda dakatan di donga sahu tahun ate dan selanjutnya molohami sian STM sahata sauluan nunga tanda tanya besar kami tersingok bapak muno. Alana sepanjang adong STM on tidak pernah hadir. Alani omak muno do. Ate. Jadi anggo kami madok molo tungadong pesugut ate. Ulau dihamu donga sahuta ma harorona dah. Ate. Na tua-tua ni huta ma pete jo nang alu si cito. Na tua-tua ni huta ma haroronami yaka ulaon na mangihut sogot ate dihamu dang STM beguarna dah karena STM punya anggaran, punya kewajiban dan punya hak. Jadi molo donga sahuta do ba ijuhamu hami rohami hututuri hami ulam muna alai tidak lagi ada anggaran. Ate songni ma syar kami donga sahuta alai melo marsugut pinuhan nami do anggaran ni STM tu perborhak ni na tua munoda gawe rajana olah tu mak. Jadi soni mak syah kami marsugut mahu pasahat kami tiki parronami mabena cara do hami sugut jala di sima pasahaton nami anggaran rumah tangga dohot anggaran dasar dohot les nahu patu pahami marsugut di Jaburda. Jadi songon anggara syah kami pertama tanah wakaf ate kupara dihami mei alai yang go uang korekna syah kamu masong naudok naking bunga papan kupara dihami gula kopi kupara dihami jalan ngasaha raya teh
gula do kopi tabana marsugut anggara dasar ni punguan STM sahata sauluan dohot nahu papunguhami marsugut sian meja ima sidohonon nami jadi sahalinai hudok ate dia munada pitu hamunuaing nian hupaingot tamu 2 tahun nang salpu ate ulala kudang do magbigiti kini ay iluluad do hupa buah alai dang adong perhatian muna mungkin ala kaposodo pihamu kan itu alani molo salinai hudok molo adong nama sasugut di tonga-tonga ni keluargaon dang suatuan nami hamu ate atuan nami do alai donga sahuta ma haroro nami dang istebe dah ingot tamu dah sotong muruki hamu hami haduan mola tema soni ma siak kami donga sahuta sekaligus bodo pedohonan nami STM sahata sauluan mola tema Uli atema di panoron ini donga sahuta sekaligus STM jadi terlumu biak kato anak niba paroh kamu nama anak kaning ahana di dokon di donga sahutai dah jadi taringot tu sugut tu tanah wakaf tongdo tanah STM jalai kum bayar mahita 500 songoni ma asabotamu Ala gugumuna do rajani amang buru di nalamang lupi uloto nasagabi salah horos sanamang buru baik kamu mah pangapun tuh lihat na lulu mau lihat hula mak ala maloro hule hupikir nakin na alot jago di mana mat pinarari mau lihat mak di hamuna kan itu tua nami amat raja do tinata soripada na hormati hami na mangaliot tikimuna raja nami lau maniroi hami bona ni hasuhuton di bagasat tikion ima na Maria Raja taringot tu parborhat ni inang namion marsugut lau suat tonota nunga takas di hamuna donga sahutan nami diajari hamu dituturi hamu hami songonima nang di saluhu na hula-hula nami separturu satu kijang dia kapangiduan nami si sopahonon nami tu hamu raja nami marsugut nunga tung ditulopi hamu nunga tung lasroha nami di si ala merlabok pusu do hamu amang lau manguluya kapangiduan nami akan atolap pula kami dia kahata soso dot akan motivasi na pinasaat muna raja nami di bagasa pornginon tu hami bona ni hasuhuton nunga tung lasroha nami yang go pangiduan nami tu amat martua di bata sailam ditabay di batama akabisuk di hamuna donga sahutan ni inang namion aman namion songoni nang saluhuna namar holong ni roha di hami di bagasat tikyon tangyang nami tutuhata say di leo di hamuhay pason nang dia kana komuna na di luwa na daw asa buy akato na ngaro akan uli na denggan si pasaton muna tu hami molo tu kola songono pe hami raja nami madok mauliate tu hamuna asimaro hamuna jalo hamuma hata hamuliaton nami ima na terpasatami di bagasan botariot tu hamuna yang ko pangapuon mersugut wapu hami pe raja nami akahata na uli yang kopurnginon hata hamuliateon nami ma di bagasan dengan nero hamuna manggadupi hami mau lihat ma pasatay ma hulay gabi mau tutu jala horas siakup madok mau lihat ma hita tutu martu amat tutuhan amat tan martu di bata sela dereng gado ida hami siak kabona hasuton mangida hartamuna amang raja inang sorry pada inaro hamu manggadopi ulaon ima tutu ria raja dia pala bornginon tutu masuk pohon nami musai madok moliate tu hamu amang raja inang sorry pada nadia lolo tarlumo bima di tulang niba saluhutna hula-hula nami namar horongan nunga jojor songon namanuan raja nami hata panggabian hata parhorasani napinasa muna tu hami ris songon nama nabur dohonon nami masongon hata si tua-tua gabi matutu gabi mahami saluhutna bona ni hasuton song-songi dihamu asa jupang masongon hata ni si tua-tua aek namar julak nai wayanon mani tabu-tabu hata panggabean hata parhorasan napi nasak muna tu hami buanon nami ma itu bagas nijabu raja nami
asa tio main na lote, tio main na lote, tio main na dur, tio main na lote. Hata panggabihan, hata parhorasan na pinasak muna to kami. O sa unang mamuba, sa unang may mose. Jumadi sa pulpitus, jumadi sa pulwalo. Hata panggabihan, hata parhorasan na pinasak muna to kami. Apon nami may hot martong ani jabu. Horas mahami bonan ni hausutan, horas mahamu sa luhut na makkaholong hami. Horas, so nga hata pang